Фӕдзӕхст ирон кады номыл. Хистӕры зондӕй кӕстӕры амонд ӕфсир ӕфтауӕд. Ирон адӕммӕ Нарты дугӕй фӕстӕмӕ кӕддӕриддӕр мыггаг уыд ӕхсӕнады бындур. Рӕстӕг цӕуы ӕмӕ йемӕ ивддзинӕдтӕ хӕссы. Нарт уыдысты ӕртӕ мыггаджы: Борӕтӕ, Алӕгатӕ ӕмӕ Ӕхсӕртӕггатӕ. Абон нӕ мыггӕгты нымӕц Хуыцауы фӕрцы зынгӕ фӕфылдӕр. Цӕмӕй нӕ фыдӕлты ӕгъдау ма фӕцуда, уой тыххӕй нӕ фылдӕр ӕргом аздахын хъӕуы мыггӕгты бастдзинӕдтӕ фидар кӕнынмӕ, ӕхсӕнадон царды сӕ ахадындзинад фӕтыхджындӕр кӕнынмӕ.